plastkõrred ei aitäh. Nii arvab üha enam ja enam tarbijaid, ettevõtteid ja isegi influencerid kuulutavad seda valjuhäälselt. Laulame Eesti vabaks, kõrrevabaks. Aga kas plastkõrrevabast maailmast piisab, et loodus päästa? Okei, tunnistan üles. Mulle meeldib juua take away jääkohvi. Palun mulle üks karamelli macchiato jääga. Aga sellega sooritan ma just kui ökokuriteo, sest suurem osa neist kõrtest lõpetab siin. Ja kui selline Vaikses ookeanis ringi hulpiv prügisaar, mis on 3 korda suurem kui Prantsusmaa, jah, 3 korda suurem kui Prantsusmaa, olev prügihunnik jääb ehk kaugeks, siis tasub vaid korraks heita pilk Läänemerre. Plastik, plastik ja veel kord plastik. Ma soovitan kõigil käia lahtiste silmadega rannas ringi. See on Harri Moora, keskkonnaspetsialist. Prügi on üha rohkem ja rohkem ja kahjuks on see nii, et kui ta sinna merre satub, siis teda on väga raske kätte saada. Jesus fucking Christ. Oh my God. Sotsiaalmeedia silmis sümboliseerib ookeaniprügi just see. Plastkõrs. Nimelt levib hashtag ole kõrrevaba. See argument toetub sellisele numbrile 500 miljonit. Umbes nii palju plastkõrsi kasutavad ainuüksi ameeriklased iga päev. Selle numbri üle on küll palju vaieldud, sest sellega tuli enda uurimistöö käigus välja 9-aastane poiss. I'm only trying to reduce the number of disposable straws we use. Aga ütleme, et see on nii. 500 miljonit plastkõrt ehk 210 tonni. Aga vaatame nüüd seda numbrit. 30 miljonit. See on kogu maailma plastprügi. Tonnides. Jah, ja plastkõrred moodustavad sellest kõvasti alla 1%. Siiski, see lõpetab siin. Jah, ja sina, kes sa jääkohvi armastad, oled vastutav. Nõda kutsusid sel kevadel muusikud kontsertpaiku üles kõrtest loobuma. Muidu nad ei esine. Ning Instagram on resoluutne. Kõrred imevad. Jah, et tegelikult see plastkõrre teema on tal tegelikult lihtne teda vältida ja ka oma toote juurest ära võtta. Kui sinna juurde veel selline roheline jutt tuua, siis on muidugi see plastkõrs ja selline rohepesu atribuut ja seda on ka paljud ettevõtted hakanud sellisest teavitamisest kasutama. Tõepoolest, kõrrevaba liikumine annab nii ettevõtjatele kui kuulsustele võimaluse siduda end igasuguste roheliste algatustega, kuid karm tõde on see, et keskkond jääb nii ehk naa kaotajaks. Näiteks on kohvisõprade seas üks populaarne alternatiiv – metallkõrs. Don't you know that plastic straws are bad for the environment? What is this? If you're gonna suck on this. Näiteks AliExpressist või Amazonist. And that is huge. You guys. Aga sellised metallkõrred tulevad pakendis, plastikpakendis, kaugelt riigist, kütuse toel ja kõrrete või ilma sisaldab tops kui selline nii ehk naa plastelemente. Kas teiku või kohvisõbral on üldse võimalik keskkonnale heategu teha? Kas üks kiire tulemus võib olla ka see, et kui ma nüüd lähen ja ostan mingi joogi, ma kõrt ei võta, aga ma näen, et see on tops ja plastikust, et ma jätan selle joogi ka siis ostmata. Muidugi me võiksime vähem tarbida, see on esimene asi, aga et me vähemasti iga kord, kui me tarbimise või ütleme selle ostusoov meil peast läbi käib, et meil tekiks mõte, kuidas seda oleks võimalik teha võimalikult keskkonnahoidlikult ja säästlikult. Tõele au andes hashtag kõrrevaba töötab selles plaanis. No, sest leti ees seistes tuleb meile pähe lemmikuulsuse Instagramis nähtud koletu pilt prügisse mattuvast ookeanist. Seegi asi. Aga muidugi plastkõrred võib-olla on rohkem selline sümbolväärtusega teema ja ainult plastkõrdele keskenduda ei saa. Keskenduma peaksime me aga sellele, et nende kõrte kõrval on meil ohtralt valikuid, mida meie tarbijad ja ka ettevõtted peaksime tegema, et see vaatepilt poleks uus normaalsus. Näiteks eksperdid hoiatavad, et suurim oht ookeanidele on kalatööstuse tegevus.
ja lausa poole kogu sellest hulpivast prügist moodustavad hoopis mahajäetud õnged. Ja kui masstootmine jätkub praeguses tempos, on ookeanid 20 aastaga sootuks välja surnud. Seega, kuidas kõlaks näiteks ära mine õnge? Miks mitte ehk? Lihtsalt, et keegi pole veel seda Instagrami põlvkonnale nii seksikaks teinud kui kõrsi.